Kung mo kini ang Holy Cross sa Amparo, Purok 5 Butuan City. Mga kini the Holy Cross de Santa Cruzan. Kahoy kini siya. Amo kini siyang gisemento. Rosaryo kami diri. Mao ni ang katina kinatibok-an. Amo kini semento bataan o lingkuran na isig kapahibot. Daplin kini og suba. Ang suba nitong dapita. Diri kami nagserbisyo sa atong Ginoo sa Kristo. Bayo pare ang santuran sa atong kinabuhi. Sa mahal nga Birhen Maria. Kasinyo Santo Niño. Atong Jesus. Atong Ginoo. Mo kini ang tibukaan sa Holy Cross. Mo kini ang suba. O kini ang giturukan sa bangaw. Ang Holy Espiritu Santo sa Diyos. Mo kini ang suba. Agusan River. Suba Agusan River. Kung kini ibutang sa daplin sa suba ang the Holy Cross Santa Cruzan. Ang dagang salamat sa mga katawan mo view ni ini. Kanya pwede. Salamat.